Nadayadaya with Diyos Ama, manakabalinto sa amin, kasin na waragawag karigitoy, akay mapanan, nigitoy asarsurat. Kaya tibagbaga ng kakabsat, kas ili ti Diyos, haan nga ili, ngadda, ito'y alubong, nudikit, datayo, ti ili, nga kas kunaan, karigitoy asarsurat. Digitoy apamanat na amabasa, iti Jeremias 30, iti 22. Ket da kayo iti ili. Iso kada tayo iti ili may bagbagana ket siyakto iti Diyos yo kas kiruna iti Diyos. Iso kada iti kabsat ngayon na ibagbaga kas karigitoy apamanatnat ngadda karigiti na ilanat karigiti asorsorat. Iti mabasa iti Jeremias 31 iti 1. Iti dayta metlaen apalawen kuna iti Diyos. Siyakto iti Diyos yo kadagiti amin a pamilya iti Israel ket iti isudan to iti ilik. So iti bagbaga iti di Dios nga datayo iti ili nga ibagbagana kas pamaneknek digitoy ada kailanadan kadagiti sorsorat. Iti mabasa iti Jeremias 31 iti 33 ngem daytoy iti tulag nga ramidat to iti balay iti Israel. Iti kalpasan nagayay nga aldaw kuna iti Diyos isaad kunto iti lintag ko iti unagda ket isudan to iti adda karigiti puspuso da ket siyakto iti Diyos da ket isudan to iti ilik. Di kita apamaneknek alay surat saan ket nga hintayo balibaliktaden nga kadagiti na inlubungan laeng abanag. No diket adda kada tayo metlaen nga kas kinunay ti Dios iti ili na. So kadagiti pamanek kas na isurat nga adda. Isu digitoy itin tayo soroten kas kay papanan na. Tinay surat ti Jeremias 30 iti 24 iti narungsot apungtot iti Dios santo nga agsubli agingga iti maaramid na ken agingga iti kalpasan kaligiti panang panggep iti puso na kaligiti bagudi na nga aldaw mawatan yun to daytoy. Isang mawatan tayo kakabsat digitoy kaligiti maudi nga aldaw kas ibagbagana kaligitoy apamaneknek kas adan na nagtaod iti Dios. So karigiti kapsat kas adda karigiti na ilanad iti sorsurat nga kinuna iti Jeremias 29 iti 13 ket sapulindak to ken ngasrakandak intono berogendak iti amin a puso yo. Ta digitoy kapsat adamot lang ti puso tayo kas ibagbagana no berogan tayo suna iti palang berok tayo adamot laen karigiti kabang panunutan tayo iti parang birok tayo ken kuana as nailanad karigitoy asorsorat ket agyaman na ti Dios Ama ngayon nak iwarwaragawag digitoy gapu iti Facebook karigitoy napapatag kakapsat kas ibagbagana ket agyaman nak iti Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.